Helo a chroeso nôl I sianel Ffosiliau De Cymru. Ble dwi heddi? Wi ar fynydd Llanghatwg ym Mhowys, chydig i'r gogledd o Garnlydan a Glynebw yn Blaen y Gwent. A heddi wi'n mynd ar cwn yma, ond wi'n mynd I gwar, just hanner milltir falle tu ôl I fi fan hyn. A gobeithio, dwi'n o hyd i'r ffosiliau. Gwelwch chi mewn munud. Wi wedi dod â chwpl o ffrindiau gyda fi heddi. Dyma Sandy a Molly. Mas bydd I sefyll yn stond yn ddigon hir I fi ffilmo hi. Does na ddim diddordeb gyda nhw mewn daeareg na ffosiliau wrth gwrs, ond maen nhw yn lico redeg. Felly, beth gael I weid am y daeareg yma? Wel, dyma'r stwff lleol. Dyma tywodfaen o'r enw twrch sandstone, sy'n wyn neu bron yn wyn. Dwi'n siŵr os chi'n gallu gweld darn y bach o dywod ynddo fe ar y fideo, ond fel yma fe'n edrych. Ac mae dod o'r cyfnod Carboniferaidd cynnar. Ac mae'r gwar ni'n mynd iddo yn llawn o'r stwff yma, y twrch sandstone. A does dim byd arall yn gyrhennid i'r gwar. Gan weid hynny, wi'n mynd I chwilio yn y garreg-galch Carboniferaidd. Wel, sut mae hynny'n gweithio? Wel, na I ddangos I chi pan ni'n nes at y gwar. A fan hyn, I ni'n gweld taren o dywodfaen twrch sy'n mestyn lawr yn y cyfeiriad na, siar dwyrain. Ac fel mae'n digwydd, dyna gyfeiriad y gwar hefyd, felly gwelwch chi yna. Wedi gwneud yng ngor y glas I dynnu lluniau o'r cwn, ond bod fe wedi bod yn ddigon rwydd gyda Sandy, dyw Molly ddim yn licio sefyll yn stond. Felly, fi dim llawer o luniau ohonyn nhw yn anffodus, ond fe ar ben y daren yn fan hyn nawr. Byddwch chi'n gweld bod fe'n ymestyn tua'r dwyrain yn fan'na. Mae ar ben y daren tywodfaen o hyd, ond ych chi'n gweld y llwybr yn fan'na sy'n parhau fan hyn. Mae'r llwybr na yn bwysig iawn I stori'r gwar. A dyma gliw arall I hanes y gwar. Chi'n gweld bod y llwybr yn newid I liw o fan hyn I fan hyn. Bod yn fwy tywyll fan hyn. Wel, dyma reian sy wedi wneud o galchfaen, sef carreg-galch Carboniferaidd. Felly, fel wedys I, ni'n mynd I chwilio am ffosiliau yn y garreg-galch Carboniferaidd. Felly, gan fod y stwff wedi cael ei ddefnyddio I wynebu'r llwybr yma, dyna gliw arall I beth sy'n ymlaen â ni. Ydych chi'n gallu gweld yn fwy clir y gwahaniaeth rhwng y ddau liw fan hyn. Dyma'r stwff lleol, dyma'r garreg-galch fan hyn. Wedi dod oddi ar y brif llwybr nawr, cofio yn fan'na, yn mynd lawr fan'na, ond wedi dod oddi ar y llwybr yma, a ni bron a chyrraedd y gwar. A fel ych chi'n gweld o'n blaen ni, dyna bentwr o gerrig. O ble dath y cerrig? Wel, beth dwi'n meddwl yw bod rhywun wedi adeiladu'r llwybr yn defnyddio carreg-galch Carboniferaidd ac roedd rhai ar ôl gyda nhw. Felly, wnaethon nhw dod â lori fan hyn, dyma'r gwar yn fyna, a just gollwng I gyd fan hyn, dympio fe. Felly, dyna lwyth o carreg-galch Carboniferaidd yn fyna, ond os a fi yma, newch chi weld, lawr fan hyn, mae yna lawer o flociau o garreg-galch. O ble maen nhw'n dod? Dwi'n mynd siŵr. Maen nhw fan hyn hefyd. Mae'r gwar I gyd
yn y tywodfaen twrch. Nawr, gall y garregalch ddod o'r ardal yma, achos mae yna garregalch, mae yna darren o garregalch ychydig dros y gorwel i'r ddwyrain fyna, ond gall e hefyd ddod o'r gorllewin. Felly, dwi ddim yn siŵr yn gwmws o ble daw y garregalch yma, ond mae llawn ffosiliau. Y prif ffosiliau yma yw coralla. Felly, mae'n yma i fi ddechrau edrych. Ac wrth i fi edrych, nes i ddim plannu hwn, wy'n addo, ond beth wy'n gweld yn syth bin, sef coral bach yn fyna. Dechrau da, wy'n meddwl. Wy wedi bod yma am 2 funud yn llythrenol, a wedi eistedd lawr ac yn syth wedi dechrau dod o hyd i ffosiliau. Mae'n gallu bod yn anodd i gweld nhw, ond chi'n gweld cwral yn fyna, a fyna. Nawr wy'n meddwl taw Siphonodenron yw'r rhain, ond mae'n anodd weld a bod yn onest ar y blocyn yma. Ond mae llwyth o'n nhw, maen nhw fan hyn, fyna hefyd, chi'n gweld beth ar ochr arall. Gwych. Mae yna lot o bethau yn y blocyn yma. Yn siŵr beth yw hwnna. Coral arall falle. Anghofies i'r gair am eiliad, ond wy'n meddwl dyna gastropod yn fyna. Hynny yw mawoden y môr wedi torri yn ei hanner. Felly chi'n gallu gweld trawstoriad o'n fe yn fyna. Jyst a bod. Ac efallai darn o fraciopods mynd hyn, ond mae wedi hi'n dreulio, felly does dim llawer ohono fe ar ôl. Ond mae llawer o ffosiliau yma, bron ym mhob blocyn mae yna ffosiliau. Pob lle ydych chi'n edrych, felly mae'r cerrig yma yn ffosiliferaidd iawn. Dyna fraciopod arall yn fyna. Mae Molly eisiau fi warau hi, ond just o edrych o gwmpas, nawn ni warau spot the fossil, ble mae nhw. Os ffosiliau yn hwn, os mae un fyna, darn o fraciopod, darn bach o bethau eraill, beth sydd fan hyn, darn o fraciopod arall, beth arall, darn o falle coral fyna, a mwy o ddarnau o coral fyna. Maen nhw mor ban, bron pob carreg ych chi'n codi fan hyn, ych chi'n gweld ffosiliau o rhyw fath. Ddim yn mynd i ddangos pob ffosil i chi, byddi yma drwy dydd, ond na i ddangos rai nodweddiadol wy'n ffeindo. Credu bod y rhan fwy ohono fe wedi mynd, achos yn amlwg roedd y braciopod yma yn eitha mawr. Credu bod fe wedi mynd. Lico dod yma am y golygfeydd a'r ffosiliau. Pan mae'r cwl lico dod yma, wrth gwrs, i fynd yn y dŵr. A dyma ni ar waelod y cwar, a chi'n gweld carregalch i gyd lawr yma. Fe wedys i, dyma'r tywodfaen twrch. Nawr, does dim pwynt rili mewn edrych yn y tywodfaen mewn chwilio yno am ffosiliau, achos mae ffosiliau yn eitha prin yn y tywodfaen. Fel arfer, chi ddim yn gweld dim byd, ddim yn dan o'n fe fan hyn. O droi newch chi weld ambell i blanhigyn neu rhywbeth, ond maen nhw mor brin. A bod yn onest, mae'n wastraff o amser i chwilio amdano nhw, achos gallech chi fod yma am diwrnod cyfan a ddim ffeindio dim byd. Gan wedi hynny, mae crisialau yn bert. Ond na'r unig beth.
Wel, hanner munud ar ôl I fi weid bod dim ffosiliau i'w gweld yn y tywodfaen. Beth wydd I ddod o hyd iddo fe? Ie, ffosil yn y tywodfaen. Felly dyma ddarn o dywodfaen twrch. Yn siŵr bod chi'n gallu gweld fan hyn, y llinell na, gyda darnau du yn fyna. Wel, glo yw'r stwff du, a dyma ddarn o frigyn, coeden o ryw fath. Ond, fel wedes I, fel arfer chi'n dod yma a pheid o dim byd, felly wy'n hapus iawn bod fi wedi dod o hyd I hwn. Dwi'n mynd I gadw fe, wrth gwrs, mae sawl enghraifft gwell o blanhigion Carboniferaidd gyda fi, ond mae'n neis I ddod o hyd I hynny. Felly dyma fel mae gwar yn edrych, os chi'n edrych o gwmpas. Llawer o garreg galch yma ac ar lawr y gwar. Os hoffech chi ddod yma, mae'n mynd I roi cyfeiriadau ar y sgrin nesaf I chi. Taw ffosiliau yw prif ffocws y sianel yma, nag dim ond ffosiliau, dwi'n licio gweld pan wy'n dod ar y tripiau yma, achos weithiau chi'n dod o hyd I bethau fel hyn. Crisialau eitha mawr o galsit. Neis i'w gweld nhw hefyd. So dyma ni, calcit. Mae hwn yn edrych yn ddiddorol. Felly, beth ni'n gallu gweld fan hyn? Yn syth, wy'n gweld brachiopods. Llawer ohonyn nhw. Un yma, un fanna. Fan hyn, darnau o lawer o brachiopods. Ac mae yna gastropod yn fanna hefyd. Mwy o brachiopods. Dwi'n siŵr beth yma, darna gwral falla. Ond ie, hwnna'n edrych neis, na. Just heinen o brachiopods yn fanna. Mae sawl fath o gwrel ar y blocyn yma. Dyma yr un nathon ni weld yn gynharach, sef Syphorodendron. Dyma un o'r ochr fan hyn. Ac yn arbennig, fydd chi'n gallu gweld trawstoriad o un ohonyn nhw. Ond hefyd, mae pethau fel hyn. Dim cofio enw'r cwrel yma, ond fel chi'n gweld, mae'n wahanol iawn yn ei siap. Nag y bod hot gyda Sandy, of course. Wel, na ni ymeddi, dyma fideo bach y tro yma. Cofiwch, os ych chi'n licio'r fideos yma, tan ysgrifiwch isod a chlicwch ar y gloch hefyd, fel bod chi ddim yn colli mas ar unrhyw fideos yn y dyfodol. Yn y cyfamser, os ych chi eisiau dod i'r ardal yma, i'r lleoliad yma, I chwilio am ffosiliau, bys fe'n neis I weld pa fath o bethau chi'n ffeindo. Felly, dwedwch isod os gwelwch yma yn y sylwadau os ych chi'n dod yma a ffeindo unrhyw ffosiliau. Mae llawer i'w gael yma. Felly, ie, gwnewch hynny. Ond yn y cyfamser, am y tro yma, oddi wrtho I ar cwn sy'n lawr fanna, hwyl fawr I chi.